أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمة جمعية الهداية APG، Association pour la Guidance. Irfo jirmante anta jamu wala umma kurpeiga iri ñaayo iri wakati ya to yandal programme kan ga ce ba cine nasba ba cine nasba hay kal fay bro kite na hu akwai ko latin na iri gor kasina guri fadi a sinni no to ho alfa gor ko cine sai ka zanka su biyo iri kuna bor fase ka Qur'ani na har boroyo na me wal ka gon na yi ko ka bahini ka darsite iyali binni an bar he ka goron na wai fo a hinka hinza a taci. To zanga yano gor ka sane kuna saka no ka kai bon marga har do ka to bor fa hinka hinza ba me ba mu maciniya bara wai bor fa ka a in ja sayo oni ya bi sayo ori de la rushi na konor ba ci mo bar wai bor kan bala misaliya yani wai bor fisante mo fa yasino borom ntabiya bo bara bor fa hinka hinza kuna maru ko bar wai bor fisante. Alfa ibn ko cika hali hinza hima bogun wai bor di cerega hali bai fari barno zigo ka sifatu tuma cini abonwo da ya zigo hinza di ka sifatu tuma cini abonwo dino. Alfa ibn ko bukata ya da ya irko kun yayo hanga yeni o bar hay kanu hun kite zama zama irin cere tontono gorka sine faji irin cere tonton mo fa yasino we borahima amo hunayo bor fa hinka hinza binni ka kwe ko ba we bor fisonte har mo bara heka aga sabu zama ka an hune nan la kurpe mo kame gora ka boro bor circina bara lalle sere di mo bara sai ne do alkhairi ka kwe bara sai lahara alkhairi bon irpe ma terseya. Assalamu alaikum.